Tuchun caan hi zumtu he zumlotu he upat a pek ciomi ni a si. Hi tluk in sunglawi ah ka hin caan ka hmuh khawhmi hi pakhatnak ah Pathian thawng a si. Pahnihnak ah worship committee pawl an si caah Pathian cung le worship committee pawl hna an cungah kai lawm tuk ti kha cucu lawmhnak bia chimta ka duhmi cu si. An van ka tarpiakmi Baibal ca ka van rel colh ko lai i hihi 21 khin 23 tiang ti khi rak chimh ding sale olnak in 23 lawng an tar caah khan 21 ka van rel lai. Methai dal khat 21 in 23 tiang sa ko lai. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Emmanuel a si lai, tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hika hin Khrih chuahnak kong hi minung pariat sinah thanh a si. Cun hna pawl cu ka van chim ta hna lai. Zekhariah, Zekhariah sinah thanh a rak si. Mary sinah thanh a si. Joseph sinah thanh a si. Cucun tukhal hna sinah thanh a si. Elizabeth sinah thanh a si. Simon sinah thanh a si. Anna cungah thanh a si. Cun mifim hna nichuah lei mifim hna sinah minung pariat sinah thanhmi a rak si. Hihi sullam a nei. A chuahnak kong bak nih hin Jesuh Khrih thleidannak a neih lo zia he a rak langhter ciami a rak si. Vawlei cung i mifim bik hna zong that an si bantukin tukhal hna vawlei cung i namneh cemmi kan ti la cu a niam cemmi hmuhmi sin tiangah thanh a sinak kha cu sullam cu thleidannak um lo tein mi vialte nan ca kan caah ka si lai hih ti khi a chim duhmi a si ti a si. Tuchun ah cah le nawl kan duhmi hna cu Jesuh Khrih chuah camtuak kan phak bantukin December thla chung paoh cu khalei kam lawng te kha chim ding ka phawt a si. Jesuh a ṭhawnnak zong, daihnak bawi sinak zong kha pawl vialte kha chim a si. Tuchun ah hin Pathian kan sinah um timi hi kei nih chim ve dingah kai timh tikah hin nawl bak kan duhmi hna cu a chimtu nih tampi an chim cang. Kum chiar nolh zungzalmi thil sa fawn hoi. Le tu chun caan ah zei kan ti hnga thla kan chimmi chung tu in pahnih asilole pakhat te tal i nunpi dingin Khrihfabu ah mi caah mah chungkhar caah a hman bak in hman khawhnak ca ding kha i lawipi ding cu nawl kan duhmi hna cu si. Kan hna nih a theih leng luang tam tuk kan theih cang. Sihmanhsehlaw kan theihmi kan i nunpi hna lo. Kan hmang fawn lo. Cucaah a pam tuk. Bible kan tlingh kho lo. Bible hi tling tein ṭial cangmi si ko nain kanmah nih kan hman ve lo caah i nunpi ve lo caah Bible hi a lakka bantuk khin a lo cang. Cucaah zei kan ti hnga thla pahnih si lo le pakhat te tal hi i nunpi si law inn lak i chungkhar kan len hna tikah kan hal te hna la. Christmas thla kan chimmi vialte kha zeidah nai nunpi? Nan chungkhar ca na hman, na fale ca na hman, na va ca na hman ti hi kan hal te hna la. Cucaah kan taklawng lawi hrim lo, kir hrim lo in nunpi dingin cucu sawm kan duhmi hna cu si. Hi Bible kan van relmi hi Joseph le Mary sinah Bawipa vancungmi nih bia ruah i an chimhmi hna si ve bantukin a ruahzia kan van thiamnak ca ding i lak khawhnak ca dingah Mary le Joseph kong hi hawihlan cem hrim ah chim ta ka duh ko. Joseph le Mary Emmanuel timi Pathian nih a telpinak hna le umpinak hna le an lei i ṭannak kong kha cucu pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu a si. Joseph timi a sullam a min hi a si kan ti cun Pathian nih a chap tinak a si ti si. A min hrimhrim ah Pathian nih a chap tinak kha a rak si. Joseph hi a rak chuah ka in minsak hlan in Pathian nih a thinlung chungah minsaktu thinlung chungah rianṭuan seh dawh. Kei timi cu a min chap timi a si caah hin Joseph hi Pathian nih Fapa Jesuh hi a pa sinak a chap tiah keimah nih keimah keimah kai leh. Joseph le Mary kong cu nan rel tuk cang kan chim tuk cang le nan hngalh dih. Nazareth khua ummi Nazareth khua mi an si. Le hi hna pahnih hi ai ṭhi um ding, hmunkhat ah khuasa ṭi ding le tuntu ding in ai hammi an si le hamnak ca ṭha te an tuah cang. Puai tuah ding pakhat lawng a ba cang. Le hi ca an chan lio ah hin zeidah Nazareth nih upadi law an neihmi cu hi bantuk nu le va a hal cangmi le ai ham cangmi pawl khi a kong tampi ruangah nu nih maw padang hna a duh tak sual ti bantuk zeimaw zeimaw ruangah maw a si kho ṭhan lo ti a let ahcun ti si nu kha lung in cheh phung a si tiah phunglam Nazareth khuam nih an rak neihmi si ti si. Le cuti i an hammi ṭhitum puai tuah ding lawng a bat lio caan te bak ahcun Mary nunnak ah Pathian ṭhawnnak a telpinak a hmual a van langh ciammam le Mary Thiang Thlarau fa na pawi la ti bak kha si ko. Ai ruah lo pi bakin Mary cungah khan Pathian ṭhawnnak ai phuang ciammam le kha thlarau fa na pawi la hi ti si. Fapawi cu leng ah langmi si cu mu thu awk ṭha lo cu paw ah cuangmi si tikah thu awk ṭha ti lo. Cucaah cun fa a pawi tikah cun a pawl ai hngal cang. Hi Bible ca ka rel ka thinlung a chuak tuk kai ṭial tu hi kanmah cio bang Nazareth khuami hi biachim holh rel ah hin ai veng ngaimi le huang ngaimi an sala ti kai ruat ve ko cu. Ṭha te a ham cang ko mi ṭhitum puai tawh lawng a ba ko cangmi bak i nau van puai khi cu ṭhalo lak bak in Mary kong an ceih la ka ti ko. An si khawh chung an kong an ceih bak hna la fiang ko. Kholu khuato ah an aupi la le an chawhpi la le rianṭuannak kip ah Mary kong le Joseph kong te an ceih ko hna la. E Mary din fel lo khawh ning hi Joseph nih ṭha te ham cang ko mi maw mi fa rak pawi ziar cunu din lo le fel lo cu tiah hin an ceih hna rim la. Zeitluk khin dak Mary ca le Joseph ca khin thil har va si. An ning a zah lai ning khi khuaruahhar bak a si la. Umawh an hngal la lo. Joseph zong nih hin a duh ahcun hi tluk in ma ka ning a ka zahter ṭha te hamnak tuah cang ko mi hi tluk ma ka ning a ka zahter zei khom men sia upadi ning in ka tuah ve la lung ka chehter hna la ti khawh dor si aw a ti maw ti nai sai hlah lungcheh nemmam cu a dawh tuk le Mary kha a humzualnak ca ding tu ah hin mi nih an ni sawh lonak ca dingah fadang pi a pawi ai tiah a mual an phauh lonak ca dingah tiah a humhak ciammam le hamnak ca tu hi a thli tein ka let la tiah a rak ruat a ti kha aw. Hamnak ca tu ka let lai cucu a let a si si cun lungthet a luat ve ding ka si. Cucu a ruah cuahmah lio cun a ti vancungmi pakhat nih khan me Joseph na rak la ciammam le Joseph Joseph na thinphang hlah. Mary na ṭhitnak ah zeihmanh ṭih hlah. Thiang Thlarau in fa pawimi a si tiah a van ti. Culawng si loin hihi fa hrin lai i ti a min na sak lai. Jesuh ta min na sak lai. Mi vialte khamhnak ca dingah a si lai tiah vanmi nih a van chimh bak ah khan Joseph nih cun zeihmanh lunghrinnak um lo tein le zeihmanh hnawhhnamnak um lo tein vancungmi nih an chimmi bia kha zakhat zakhat bak ah a van pom ciammam le lungdai tein mi fapi va si ko zongah tiah keimah chung chuak ka rinmi a si ko ti bantuk lungput neih bak khan a van pom hlawm. U le nau hna, tu chun caan pakhatnak ah ruat ti ka duhmi cu Joseph nunnak te hi si. A chim fawi te, tu chun ah ka rami vialte nan cungah kan cungah tlung cio seh law zeitindah kan cohlan ding si hnga? Pa hi cu dawtnak a nei pah deuhmi in kan cang ruat in ka ruat le zei khom hmanh siah kum nga kum ruk kan kom cang, kum hra kan kom cang, ka ngaihthiam la, mi fa pawi zong a pawi bak lo, ka ngaihthiam la kan ti men la aw. Asinain hi bantuk lio caan ah hin kan ni kan far kha an van pawt ve ciammam la le ni le far nih kong kan ceih piak hoi la le a ngah lo ka ṭa. Mi fa pi hna inn tang luhpi cu aw noi na chan tawi la na lu an sun la kan ti la le kan far le pawl kha na thlak ciammam la le khuaruahhar kha si la. Zeitluk khan ma kan far le nih ai san lomi nih Mary a thang an chiat la hi nu cia kan lak fa pawi mi mi fa pawi mi an hei ti hnga. Cu ding hmanh kan kan phah kho men aw, kan phah kho men aw. Hi lio hin Bawipa vancungmi nih Joseph bian ruahmi hi a mang lengmang ah a si. Kan mang ah atu bantuk khan bia kan ruah ve hoi si lo. Zapi zaran nih cun tu chan ah hin Thiang Thlarau nih mang bia ruah ti lo kan van ti hoi hnga. Thiang Thlarau rianṭuannak hna kha a pom lomi kan van um hoi hnga le a phi ka chuahmi cu Mary hi ṭhitum kan tlolh men la. Kan tlolh khawh men la. Sihmanhsehlaw Joseph nih catu ka ti bantuk khan Bawipa vancungmi nih bia an ruahmi kha zakhat zakhat bak ah a zumh i nawlngeihnak ah a lut i cucu ṭha tiah a cohlang. Bawipa nih hmanmi si na duh si si ahcun ka mang seh ti na duh si si ah khan cun a nawl ngeihnak ah Thiang Thlarau ti ning tein nawl ngeih i nawl zulhnak ah kan luh hau ti kha langhter ka duh. Maticun ṭhitumnak an tuah. Mary a paw thangche lengmang le neih caan hong pha deng cang. Cu lio ah siangpahrang Augustus nih khan a timi cu mah le ram chung cio ah min nan thla la tiah min thlaknak nawl a chuah khawh. Nan chuah nan kehnak cio ah nan kal lai i min nan thla la tiah ti hna kha tawinak ka van cik ka van cik thuahmah la. Cu lio ah cun Joseph hi zeidah a si kan ti si cun siangpahrang David hrinsor rak si caah hin an chuahkehnak khua Bethlehem ah kal i milurelnak ah min kha thlak ve ding an rak si. Nazareth khua le Bethlehem khua hi KM 150 ai hlat. Ke an kal ah hin ni sarih silo ni hra an rau. Ai ṭhen dengmang cang, thlakua tling dengmang cang, ni kua hra lawng ai duh cang. Cu Mary a pawpi he bak minung thlak ah a kalpi. Lampi an harnak kong um dih ko cang seh, lak ko seh. An kal an kal an kal le Bethlehem khua ka ṭha te an phan. Cucu a ti, Messiah cu Bethlehem khua ah a chuak lai timi chimchung bia a tlinnak lai Joseph kha Pathian nih a hman. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Bethlehem khua hin te lai timi kha profet nih chimchungnak a tlinnak ca ding khan a rak si. U le nau hna, tuchun caan ah hin Joseph cu a pa nih Jesuh pa sinak a chap. Nang te kei te nihin ni ah Jesuh Khrih khamtu le bawi kan conak hi a sau tuk cang va si kaw. Mi zei pa dah an chap ve? Bawi ṭhapeng pa ti tiang lawng khi ma zat la. Pathian nih sinah an chap ve. Ngakṭah hna i ka nu le ka pa tiah an chap ve maw? A paw a ṭammi hna nih ka nu le ka pa ti dingah an chap ve maw? Zuding saei pawl hna nih ka nu le ka pa tiah an chap ve maw? Zeidah Bawipa nih cun an chapmi a si? Thlarau tlau tlaitu nu le pa can ah Bawipa an chap ve maw kan chap ve maw? An chap lo sual si si ahcun tu chun caan ah hin Joseph nunnak in a lak zau in Bawipa rak ka chap ve rak ka chap ve ti hi kan kan hal hau. Vawlei cung ah hin tuak hmanh u, vawlei cung hin tuak hmanh u. Zumtu kan caah cun nun sawh nun hi a poi campi rak si. Kan nung ve ko kan zum ve ko ti ṭung i zeihmanh Pathian nih chap ve mi neih ve lo i Khrih caah mi caah nun ve lomi nun sawh nun hi a poi cemmi a si. Zingka thawh men, rianṭuan men, i men, ei men, zau men, tak an nung ti tuah hna lak a si. Joseph nunnak hi lak bak tuah hna selaw chapmi thil nei ve tuah hna sih. Cu chap na duh ko si cun Thiang Thlarau Bawipa nih an ti ning tein an kan ti ning tein nung law Bawipa nih na ṭuan cawk lo an chap hna la. Cucu langhter ka duhmi cu si. Bethlehem khua chuak a van chuah bak ah tukhal hna le mifim hna nih an hong biak ti khawh. Ma cu an van biak khawh bak cun dahawh zanṭim ah an hngilh lio pi ah Bawipa vancungmi nih rian an fial hoi hna le Moses, Joseph, tho nu le ngakchia Egypt ram ah zampi hna. Cuka ah cun va um u law keimah nih chuak cang u kan ti hna hlan lo nan um la ti ṭha in kha. Hika zawn te zei thar ka duh kan ti si si ahcun Joseph nunnak hi nawlngeih nun lawng si loin zumhnak in kal nun a rak si. Cute cu ka u le ka nau hna i lawipi u, hmang u. Korin kuat hni ngan panga pasarih kan hmuhmi cu zeicahtiah a ti mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal a ti. Kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Joseph nunnak hi nawlngeihnak pinah hin zumhnak kal nun a rak pemh le zumhnak kal nun a rak kalmi bak a rak si. Hei tuak u, naute Bethlehem khua chuak cu mu, a zan lila hi tuak kom hin u, nau hmanh kun mah nu manh lo cho. Chuak u kal u ti ko le zan tim bak ah a tho le a kalpi ṭhiam ko cu. Egypt ram ah hin Egypt khua ah hin Joseph hi inn a nei ci lai ti ka zum lo. Lo nei ci lai ti zong ka zum lo. Cucu zumhnak bak in a tho bak le e a ti a kalpi. Bethlehem le vei kha Egypt hi meng 40 meng khat kal ai hlat ti si. An ramri tiang meng 40 si dawh a si. A chung hei lu nak ah hin meng 100 hrawng ai hlat ti si cu. Nau he nu he ngakchia he cun nithum a si lo ni nga a tlawm bik lam in kal la ti kha a fiang. Cu zong ah cun inn cia lo cia um lo bak in Joseph nih zumhnak in a thawhpi hna. Ku le ka nau hna, mithmuh lawng in kal ah hin cun mithmuh tiang lawng in kal ah cun an dawtu dawt ve, an petu pe ve, thla campiaktu campiak ve, khikhi mithmuh kal kan timi cu a si. Na kong ṭha ceihtu zong ceih ve, an dawtu bang an dawt ve, cucu mithmuh kal kan timi ka si. Mithmuh kal hi cu kanmah nih tuah khawh tiang vialmi lawng kha rak si. Sihmanhsehlaw zumhnak in kal kan timi ahcun an daw lotu hna zong kha dawt ṭhiamṭhiam. Na kong che ta an ceih i an thla hmaimi vialte hna zong kha an ca rak thla campiak. An pe lotu hna zong kha pek ve ṭhiamṭhiam. Cucu zumhnak i kal timi a si. Mithmuh kal timi le zumhnak kal timi van le vawlei dawh an si hi aw. Zumtu kan nunnak ah hin ni ah hin khamhnak kan conak cu zumhnak a si caah hin zumhnak in kal ding hi kan Pathian nih kan tuahpiakmi a si. Kan Pathian mi tiang thangṭhat um ko seh. Zumhnak kal kan timi cu kanmah nih kan ruah khawh ti lomi, kan tuak khawh ti lomi pinah kan zumhmi pa duhnak kha zulh i amah sinin hrawm bak i kha tiin kal kha zumhnak nun kan timi cu si. Joseph nunnak nih hin zumhnak nun i pemh cincet hlah sehla cu e ding a tampi an kal men hnga lo. Sihmanhsehlaw amah nih a tuah khawh ti lomi ah, mithmuh khawh ti lomi ah Pa Pathian vancung bawi nih a chimhmi kha a zumh caah cu zumhnak in a kal i Egypt ram tiang an phak i naute Jesuh a himnak a rak si. Cucaah zumhnak in kan kal ko a si si khan cun kan him lai. Kan chungkhar kan him lai. Khrihfabu kan him lai. Joseph nunnak i cawn hna seh law i lak hna seh law ti kha cucu chim ka duh cu si. Tutan Jesuh naute chuahcam tuak ah hin van nolh ṭhan ka duh ko rihmi cu keimah bawi ṭha pa ti lawng si ti lo khan ngakṭah hna an pa, zuding hna an pa, a tai ai rihmi hna an pa, sifak hna an pa tinak hi cu nun cu pemh khawhnak ca ding ahcun le mithmuh lawng in si ti loin zumhnak in kan kal khawhnak ca dingah cucu Joseph nun in lak salot ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah Cathiang kan relmi a van lut a si lo. Jesuh hin a sinak a chan cu a ti mu. A mi hna an sualnak chungin khamhnak ca dingah a si. Mary nih a pawi i Bethlehem khua i naute cawrawl einak kuang a hrinnak a chan taktak hi zeidah a si kan ti si si ahcun Eden dum chungah ei hlah mei ahcun na thi lai tiah a rak timi kan an van ei ciammam le pahnih hna nih cu an ei bak khan minung le Pathian kha an i ṭhen kan ti kha mu. Pathian nih ka ta nan si ti lo an kan ti le kan i ṭhen kan ti kha. Cu hna tefa kan a rami kan si tikah cu hna thi le sa rami kan si tikah Pathian thinlung ah sualnak hi thisen a tlumi kan rak si ve ai. Evi Adam thi kan hrawm ruangah khan sualnak hi thi in a tlumi kan rak si. Cucu kan Pa kan Pathian nih van ngaihthiam ṭhannak ca dingah le ka mi nan si ko tiah khamnak van tuahpiaknak ca dingah cun thisen lo cun ti kha Pa nih a ham ve. Cucaah cun Jesuh Khrih hi thisen a neih ve lo i nu chung a chuah ve lo ahcun khamhnak tlamtling kha tuah khawh ding a si lo caah hin Mary pachung thengmang tiah thisen nei ve dingah Cawrawinak kuang chungah a rak chuahnak kha a rak si. Jesuh Khrih thisen van nei a van ṭhang ciammam le a pa nih ai tinh ning bantuk tein khrut ah Calvary tlang ah mi vialte kan caah temtuar emem in an kan thihpiak i a thi a bungh i a thi a thlet i cu thisen cu a pa nih a van hmuh tikah khan a diriam tuk le cu thi nih cun a pa thinlung a thlen. Hlanlio kan ngai kan ngaithiam kho na lo ka fa nan si lo timi vialte kha a thi a hmu caah a lung ai thleng le kan ngaihthiam cang hna ka fa nan si cang ti kha a ka pau. Cucu zumhnak kan co tikah cun khamhnak kan co vancung khua cu kan ta a si tiah cucu kan chim khawhnak cu a si. Cucaah ku le ka nau hna Bethlehem khua chung i caw-enak kuang thengte a rak chuahnak a sullam cu mi vialte khamhnak ca dingah cu khamhnak ca dingah cun thisen neihnak ca dingah a rak chuak ti kha hika langhter ka duh. Cucu kan thlarau khamhnak ca a si. Cu lawng si loin kan Pa kan Pathian nih hin vawlei cung kan nun chung hrim ah hin kan umpi hna lai, kan telpi hna lai ti hi biakamnak kan rak nei. Tuan ah kan van chim lai. Mary nunnak pakhat nih kan van la ṭhan hna lai. Mary cu Bawipa nih a telpi vemi si umpi mi a si caah hin Jesuh Khrih tiangin a pawi khawhnak hi amah a si lo. Pathian umpinak, telpinak, a ṭannak ve kha rak si. Hi Mary nunnak ah pakhat tein tu chun ah i cawn i si, i lawipi si tiah ka duhmi cu hi a si. Vanmi nih Mary bia an ruah lio ah khan kha fa na pawi lai aw cu he khat an van ti ciammam le cu lio ah cun minung sinak in mithmuh tiang lawng a kal ve tikah khan zeitindah a si khawh lai ngaknu thiang ka si cu teh zeitindah a si khawh lai tiah a ti khawh sihmanhsehlaw an van chim ṭhan tikah a timi cu a cohlanmi hna cu a van cohlanmi hna cu kei cu a ti khawh bawi pasal ka si a ti mu bawi pasal ka si bawi pasal nu ka si na ti ningin ka cungah tlung ko seh tiah a rak ti khawh kha Tuchun ah hin Mary nunnak ah hin sal nun a neih ruangah dawh a in khawhnak si aw. A ngaingai kan ti cun sal nun pem hlah sala cu khatuk min a thangchiatnak vialte cun Joseph nih dah a hmai khap hnga lo cu. Joseph he ham cuahmah ko nau an pawi timi zong cu minung lei kam in mithmuh tiang lawng kal sual ciammam seh law Joseph hmai a khap hnga lo. Sihmanhsehlaw kha vialte a tei khawhnak a teinak cu sal nun a pemh caan a rak si. Sal kan timi cu oh, vawlei cung ah hin ti u zeidah har bik tin va ruat cio te u. Vawlei cung a har bik mi cu mah duh ning in um khawh lo. Mah khuakhan ning in siamtlin lo. Mah nih kanmah le kan, kan tawk cio mu a ṭha kan timi kan ruah ning in um khawh lo hi vawleicung a har bik mi a si. Thongtlak a har bik si lo. Thongtlak cu chuahnak lam um rih. Tuchan lebang ah tangka tampi i pek ahcun thong nain tlak khawh tuk si lo hi aw. Thongtlak a har bik lo. A har bik mi cu mah ti ning in um lo. Nan chungkhar va ngia te u tuzan in. Nan chungkhar ah nan buai cionak kan buai cionak fanu fapa he kan buai cionak cu kan fale nih an ti ning kan nulepa nih kan pom ve lo. Keimah nih ka chimmi kha kan nu nih a pom ve lo. Kan nu a timi kha si lo ka ti ve ruangah siknak si ko cu. A har bikmi cu mah ti ning tein mah khuaruah ning tein nun lo hi har bikmi a si. Cucu zei nun dah si kan ti si ahcun sal nun a rak si. Sal nun ahcun sal si hnu hnu ahcun zeitluk i thiam zongah hngalh zongah fim zongah PhD si zongah reverend si zongah doctor si zongah a neitu nih a timi pin paoh kha hman khawh si ti lo. Sal nun cu kan chim tuk cang nain kan nolh ṭhan lai kan fian khawhnak ca dingah. Tahchunhnak ah an neitu pa nih a zuatu pa nih nang sal na si. Zan ni lai te 11 ah rawl na ei lai, khim tak na ei lai tiah an ti la. E bawipa si ṭung lo. BA kan cawn lio, doctor kan cawn lio ah i lai rawl ei cu vai ah papuarnak a si pei si cu. Thikai neihnak a si, zunthlum neihnak a si, kan cawnmi a si tiah na chim kho maw? Chim kho hlah. Sal nun ahcun mah kha nun ti lo kha rak si cu. An neitu nih an neitu nih a ti ning tein nun kha rak si. Zingka panga, zingka pathum na tho lan ti ahcun na thawh kho zong thawh kho lo zongah thawh bak kha si. Zeitluk in na va hngalh zongah kha na hngalhnak hman awk ṭha ti lo. Cucu sal nun a si. Tuchun ah kan Khrihfabu nih kan tlangtar hi zumhtlak sal ṭha ti bak ah ai tarmi kan si na hai mu. Na ruat bal maw? Ka ruat bal maw? Kum 20 le kum nga kan kal cang hna le sal nun taktak hi teh pakhat tal nih kan nei maw? Kan nunpi tak maw? Tuchun ah mah cu kan herh bikmi si rua tiin ka ruat ko hi. Sal nun tak kan nung kho maw? Kan tlangtar a mak tuk aw, ti bak a nung aw. Sal sawm hen si lo hi, zumhtak sal ṭha ti bak si hi. Sal sawm nih man kan kan lung huih lo hi. Cu dirhmun kan dir. Sal nun cun teh na nung taktak maw? Kan nung taktak maw? Ruat tuah hna sih. Minung tampi cu a kan neitu Pathian salnak in kan paw sal ah dawk kan tlak deuh hna hi aw. Kan paw nih dawh sal ah kan tuah deuh hi. Khrih sal ṭha nakin paw sal ṭha dawh kan tam deuh hi. U le nau hna, Mary nih sal nun ai tlaih khawh ruangah Jesuh dawh hrin hi aw, a tling aw. Ka dawtmi ka u le ka nau vialte hna, sal nun nih a thei lawng thei bak hna hlah sih. Tuah tuah hna sih, nung tuah hna sih. A kan neitu pa Thiang Thlarau nih Pathian nih Jesuh nih a ti ning te hin zulh dawi khawh hi zuam tuah hna sih. Cu sal nun pakhat te kan lawipi khawh ahcun tampi kan lawk kan hlawk la. Cucaah zumhtlak sal ṭha tiah bahat dong si ti hlah seh. Nunpi tuah sih, sal si tak hmang tuah hna sih. Cucu Mary nun tein sawm kan duhmi hna cu si. Emmanuel Pathian kan sinah um timi ah van kal tuah cang usalaw. Tuchun ah kan theih a tam ngang nain nolh peng ka duh ko. Minung hi kan si van ṭhat deuh ah maw zeimaw zei ba ruang ah maw sinak philh hi a fawi tukmi kan rak si. Cucaah Israel mi hna zong khi Pathian nih ti peng hna khi aw. Saltannak in an chuahtertu hna keimah na ka philhnak hnga lo a ti peng hna khi. Ram nuam nan phak zongah Cawhnuk khualipi ram nan phak zongah keimah na ka philh nak kha lo tiah a beng a bek peng hna khi aw. Nangmah keimah ve zong hi cu bantuk nun ah um kan fawi te. American kan phak ruangah kan sinak philh a fawi te caah hin atu na ka zoh chung te bang ah khan kan sinak zoh ta sawm kan duh hna. Nan khua cio bakin American na phaknak kha ruat cio tuah hna sih. Hmun le pin American ka phaknak van ruat ve ning ruat cio tuah u. Hriangkhan sem nih hriangkhan in American na phaknak salen sem nih salen in khua in American na phaknak tuak tuah hna sih. Kha hmun le pi in American tiang hi karlak ah hin zeitluk hor tuk dah um hnga, zeitluk chosang dah um hnga, lungpang pazat thlah um hnga, tilian tangkhawh ding zat dah um hnga, rili pazat dah um hnga, horkuang thuk taktak minung nih phak kho lo dingmi zat dah um hnga. Cucu van tuak cio tuah hna sih. Nangmah keimah tham cu inn pawng tiva lian hmanh ah kan teng khawh ṭung lo. A reu hngak i cuti ummi kan si ko cu. Cu vialte horthuk kal loin, chosang kai loin, rili phiat loin cu haw. Kan Pa kan Pathian nih hin an kan telpi ruangah, an kan umpi ruangah an kan cawi ciammam le kanmah ṭhawnnak hi ngaw hmanh i tel lo tein ka khua ka rong kan phak hi aw. Philh hna hlah si aw. Nan philh kan philh sual ahcun hi thil hi phorhlawtnak a cang kho ding lawng te dawh kan nun cang hi aw. Pathian nih an telpinak hna le kan telpinak hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kei cu Mirang holh ka thiam le tangka ka nei le Rangkun ah visa ka lut le ka awng le a rami ka si ko tiah na ti men la. Cucu a hmaan. Sihmanhsehlaw cu vialte tin ko hmenh law vanlawng na kai khan tuak tuah. Vanlawng cung na ṭhut lio ah khan tuak hmenh. Nangmah na thiamnak nih, na kanan thiamnak nih, nimrang thiamnak nih khan vanlawng khi zung khat hmanh a thawhter kho lo kho. Kan fiang dak maw? Cucaah Karami vialte hna, American vawlei kan phak kan nan phaknak cio hi nangmah na si lo dakaw. Umpitu Pathian na kaw si. Pathian kan lei ah a ṭan tuk ca dakaw si hi. U le nau hna. Pathian nih kan telpi ruangah Pathian kan lei ṭan ruangah hi hmun lam ah phak kho kan si hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha langhter ka duh. Cucaah hi Baibal caang hi bathi tuah hna sih. Salm fungza le fung 20 le fung li pakhat nih pathum karlak tiang he. Bawipa kha ti kanmah le rak ṭang hlah selaw cu zei huah dah kan huah hnga? Israel mi hna ka let tuah u. Kan ral nih an kan tuk ah khan a ti. Bawipa kanmah lei ah rak ṭang hlah selaw cu a ti. Kan nung in an rak kan dolh dih hnga. An thinhun ling ah khan an rak kan dolh dih hnga tiah hihi hi cathiang hi nangmah keimah cathiang si hi nangmah keimah nunnak a si hi u le nau hna. Pathian kan lei ah ṭang hlah selaw cu Kan umpi hlah selaw cu hi hmun kan phak khawhnak ding hi um lo hi u nau hna. Hika a ṭhumi vialte dah lo si law zakhat ah 90 cu Malaysia na phami kan si la ti ka zumh. Malaysia in Rengkun in Kawlram in Malaysia na phaknak na lom kha van zoh dih tuan ding u. Na philh sual cang maw? Pathian nih an telpi deuh ruangah na phaknak kha van tuak tuah hna sih. A cheu cu kawhtawng kan ra kha, Tachilei kan ra kha, kengkim kan ra kha. Thailand ram ah cun Tayung kan si lo caah khan, legal kan si lo caah khan, puaisa pawl nih che tiah cozah hngalh lonak dingah, palik hngalh lonak dingah tiah lam serchom in a kalmi lawngte kan si. Hihi ka chim ngamnak cu Thailand ram ah khan thlariat ka um ve cu Padang biasa nan hngalh men la kha Malaysia ramri ah khan a rak rami kan dong hna thongtla pawl mah cun ka zoh ve hna thlariat ka um tang na hnonnak vialte ah khan lam an hruaitu Thailand pawl kha meithal na ken dih kha nam na ken dih kha Vok kuang long hna minung pakul citnak 40 hna an citter kho. A tla kho do si kho. Motor minung panga cit ding a do hlei nga hna thon si kho. Thaw men men lawng chuah i mi cheu le bang cu Malaysia phak hnu ah van chuah hnu ah saupi a cawl lo mi hna kan kan um kho. Ma cu dirhmun kan si cu. Thailand ram mi robot roba chiat tang i chiah lio ah khan rul i cuk khawh a si. Rul tam khawh ning ka ruah Thailand ram khi. Rul cuk thi khawh kan si cu. Pathian nih mi thinlung sawng rian ṭuan hlah selaw puaisa pawl nih kan meithal le takat ah kah khawh ti dawh kan rak si aw kha lio khan. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih an dawt tuk hna ruangah kan dawt tuk cio ruangah kha chung vialte in an kan humhak ciammam i Malay kan phan. Malay kan phan le Malay cu Muslim ram a si. Biaknak ai khathoi ti lo. An huat tukmi voksa hna duh chu kan phung ṭhiamṭhiam. Malay zong kha zun ding ve ko cu a din zian thiam tuk kha. Kan nih cu kan si lo. Ṭaizung lo khua sa ko mi nih ai nei lo mi nih duh chung zu kan phomh kan ding kan nei lam hna kan ril men khua kan sa kho aw. Tuak hmanh u tuak hmanh u. Atu hnu in pei Malaysia palik hna tangka lakmi te hna khi e Pathian nih kan dawt ca si ti ka kalpi cang cu. Malaysia palik hna tangka pek khawh rak si hna hlah selaw Kawlram ah kan kuat dih la kha aw. Tangka rak duh hna hlah selaw thong kan ta la le kan rian Kawlram kuat si ko cu. Pathian nih ram kip in khua khan cu. Malaysia kan Laimi tu motor mawng le zeihmanh nei lo. Nai ka tlun zong ah kan khua pa tum khuai motor zong mawng ve cho. Kau le kan caam chung paoh nang nih na kan phurh la. Mi na lak ning te na kan la ve kan pek la kan do fawn hlah. Ka ti e ti le amah nih motor zong kan mok piak cho. Cucu kan mong lio ahcun palik nih kan tlaih le zeihmanh piah ding nei lo. Piah ding nei lomi kha tlaih i thongkhum ding bak khi si ko. Sihmanhsehlaw a bank tangka zoh le zariat an lak piak. Hei luat ko cu. Aw, mah kha rorang kan nun khawhmi te hna ka tuak hmanh u. Khuaruahhar dah si aw. Chin mi nangmah keimah kan cung Bawipa ai phuan ve ni le kan leh khawh ning hi. Khuaruahhar dah si khi. U le nau hna. Ṭha tein na ruat bal maw? Hika hmun lam ah kan phak hnu ah hin philh lo ding bak sala hi aw. Philh lo ding sala hi. Vietnam pawl nih le nan hngalh hna bantuk khan khika ram ah uico thah ti bantuk an hmang tuk kho. Aw, chizawh hna thah ti bantuk an hmang tuk kho. Khate phun khan kan um tuk ko na cun kan Pathian nih humhak ruangah telpi ruangah kan sual kan palnak lawng kha hmu loin telpi ruang a dawn hin nia nangmah keimah hi hika khua ka ram phak komi kan si cu kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun zumtu u le nau hna Laimi minung phara lakah hleikhatnak Pathian kan telpi philh hna hlah usih. Minung pakhat sinah pahnih kan telpi philh hna hlah usih. U le nau hna cucu sinak cia chim ka duhmi cu si. Pumpak a teh, pumpak na nunnak a teh, ka nunnak a teh, nan chungkhar cio te van bi to. Laitlang sinak ṭhing kan philh lonak ca dingah nangmah pumpak nunnak a tuak hmanh, na chungkhar nunnak a tuak hmanh, na khuaruahharmi tam tuk la ka hin na tuak na tuak lo sala na khuaruahharmi tam tuk lai. Cu khuaruahnak zei si lo, Pathian an ṭanpi nak hna kha si ko la. Kan hmuh bal lomi kan hmuhmi tam tuk cang hi, kan ei bal lomi kan eimi tam tuk cang hi, kan tong bal lomi kan tongmi tam tuk cang hi. Cucu Pathian telpinak si hnga lo maw? Pathian umpinak si hnga lo maw? Tuak hmanh u. Keimah hna hi ka pumpak nunnak ka tuak tawn le Pathian nih a ka ṭanpi ning le a kumpinak hi bala sau in ṭial ning le ṭial cawk khi si hnga lo. Cu tuk bak cu si. Pakhat te ka chim hna men la. Nikum ah khan vailamtang pawl civui ah khan thau ah kan va tlung le bawi peng nu khan thawngṭha cu kan va chim le kan vai kom hna le thau pa ka hawipa nih hei ka zo la khua kha var tuk le pei Laitlang kan um lio bawlung kan chuih tiang lawng kha ai hngal mi kan si chaw a khua var tuk le koi thawng a ka ti le hawi ka ti le Hmunlipi na um lio i thika na kal hlan ah khan cun ausu bawlung kan chuih ṭi peng, ṭawngcaw hna bawlung kan chuih ṭi le Pathian nih hin bawlung tlaitu le bawlung veitu pei an hman ko tiin ka rak ruah le ti. Atu cu Pathian nih hin na khel a leh ciammam le thlarau tlai tu dah hman aw a ka ti cu. Ka ruah bal lomi si. A ka ti bia zan ah ka ruat le oh Bawipa na ṭhat tuk ning hi ka ti le khi bantuk in nan nunnak ah hin Bawipa nih nan cungah an telpi nak hna le nan leitannak hi tette khang in fial hna selaw tol le theng bak khi nan nei cio la. Nan fale kan fale hna zoh hna men u khuaruah ton si hi. Bat le tial khu khan tukum kan tlung ṭhan kho kan khua. Tial ku kum sarih si tiang hmun le pi a um. Kum sarih kan van ra. A hawikom pawl tang hnih tang khat a kaimi kha a hngalh dih hna. Cucu nai an vai hmu ciammam le kha hawi le pawl kha pakhat hmanh tang rit cung pha min um lo. Van dei colh, fathum nei na, fali nei na, kha ti lo te khan an hong leng le a ngakchia tio kong kha che nun an sai hna. Ka hei chim duhmi cu zei kan ti si cun khana pawl kha kan i sawh bia hna si lo. Nan fale kan fale cio hna kha nan khua cio um hna selaw kha dirhmun ah dir kho ding an si hna aw. Va ma nei ve hnga le kuakpi he vai cio hnga le matakhan lo va thlo hnga le nawi hnuk in khua hmasa cio ko hnga. Langhter ka duhmi cu cu hna pawl kha Pathian nih telpi hna duhnak si loin nihin ni ah nangmah keimah cu Bawipa nih an kan telpinak he hawi hlei na van lang ciammam na haw nan fale kan fale hna ka ram kan phak i Mirang holh na thiammi hna min khuaruah si aw. Mirang ram ah hmanrua si hna amak hi aw. Kan fale an doctor hna an chuak cang hi aw. Engineer hna an chuak cang hi aw. Cucu nu le pa nih kan bawmh khawm hna sa maw? Si nai sai hlah. Nu le pa nih an hung bak kan tuah piak kho hna lo cu. An zeihmanh kan bawmh khawm hna um lo cu. Pathian telpinak ruangah Pathian kan sinah um ve ruangah cu dirhmun cu an dir khawhnak a si. Bawipa lawm zungzal ko hna sih. Nai a donghnak cem ah Joshua van kha a nai cemmi ah na hmuh ko kha. Joshua van ai vong lio kha na hmuh dih ko kha. Second 26 bak a rau kha. Teinak a hmuh kha. Ka bang hna kha Pathian umpinak, Pathian ṭanpinak a si hnga lo maw? Pathian nih ṭanpi lo le telpi lo cu khat tai khan thil si ko hnga maw? Cu tluk cun do Bawipa nih kan ṭanpi aw. U le nau hna, cu zawn tiah van pial ka duhmi cu hi tluk i cawisanmi telpi minung hna nih hin cu Pathian kan tlaih ve lo i ke a ka kan man sual i keimah kan ti sual ti cet i i porhlawtnak kan kal sual ti cet ahcun kan chan a sau lai lo hi. I thinchiah tuah hna sih. Thluachuah kan hmuh cuahmah lio ah hin petu Pathian sinah khan lawmhnak chim loin telpitu Pathian si hngal loin keimah ti kan kal sual i i porhlawtnak kan kai sual i media zong kan ṭhial sual si cun kan chan a sau la lo. Nan chan a sau cio la lo. Cucu a karlak ten ta ka duh cu si. Zeitik hmanh ah cucu philh lo dingah chim ka duh cu si. Atu tiang ka chimmi ah Pathian a ṭhatnak lei lawng tein an kan telpinak cucu langhter ka duh. Kan Pathian hi a ṭhatnak lei lawng te a telpi si loin kan chiat lio caan zongah, kan sual lio caan zongah, kan palh lio caan zongah hmutu, telpitu, umpitu a sinak hi philh hrimhrim hna hlah usih. Bible cang a rel te ka rel lai inn ah va rel chap te u. Salm fungza le sung sawm le fungkua relnak pakua pahra ah khan vancung ah khin a ti hung kai ning tiah cuka ah cun na rak um ko lai a ti. Mithi khua ah khin vung it ning tiah cu zong ah cun a ti na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuah lei ah khin lo diam in hei zuang hnik ning law asiloah nitlak lei ah khin hlat nak bik hmun ah zong ah khin hei um hnik ning law a ti. Cuka zong ah cun a ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Chanrelnak pahnihnak 16 pakua zong a timi cu zeitintiah a ti vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu aa chok dih. Kan Pathian nih hin aw zeitik caan poah an kan hmuh, an kan umpi, an kan telpi ti hi philh lo ding a chim ka duhmi cu a si. Mi kong hlawptlo tuk in a ceih lio i na hmai na hnin dik nik in a ceih lio kha tuak hmanh. Kha lio caan te kha Bawipa nih an umpi kho, an hmu kho, hmaan an thlak kho, Record an ṭial piak kho. Ei tutan cu CBC member pawl nih an ka hmuh tuk le lamhlat deuh seh na ti le bar lamhlat deuh na kal lio ah khan hohmanh nih kan hmu lo. Bar i thanuam te beer bu na phoh lio kha Bawipa nih a theih dih kha an hmuh dih hna kha an kan hngalh dih kha. Pathian nih kan telpi ko kan umpi ko ti kan hngalh lo ruang an do sual nih kan tuah ngam tuk cu kan ral ṭha tuk cu. Pathian nih hi tik caan kan telpi hi nin khan chung te i nangmah te lawng na um lio i na tong thammi kha an hngalh dih kho record an tuah dih kho. Philh rimrim hna hlah usih. Kan Pathian hi sunghnak tlaknak kan ton lio ca zongah telpitu Pathian a si. Hngalhpitu Pathian a si. Thluachuah kan hmuhpi lawng a telpitu Pathian a rak si lo. A kan dawt a kan zaangfah tuk ruangah hin zeitik caan paoh ah telpitu a si hi kan philh lo ahcun kan nunnak ah i ralrin awk zong kan thiam la. A lamkal zong kan thiam la. Cucu philh hna hlah usih. Ngaihchiat a fakpi kan ton lio caan zongah a kan telpi ruang cun dawh thazaang thar kan pek tawn cu. Cucaah cun ka fale ṭih hlah u, vawlei kan kan tei piak cang hna an kan ti khi. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Vawlei tei piaktu Pathian kan sinah um hi aw. An kan telpi zungzal hi aw. Cucu kan philh tawn le dawh mi kong chia hna duh tung kan ceih ngam khi aw. Philh hrimhrim hna hlah usih. Cucaah cun David siangpahrang pa cu ai fiang tuk ve cang le dawh ral atu le a sungh cuahmah lio zongah aw Bawipa a ti ai hrim. A fa thi i ngaihchiat a ton lio caan zongah Bawipa ai hrim ṭhan ciammam le a hal ṭhan ciammam le Bawipa le a telpinak a ṭanpinak kha a cungah a lang ṭhan tawn ciammam le ai fiang tuk cang. Ral tei zong a Bawipa na ka telpi hi na kumpi nangmah thawng a si ti kha ai fian tuk ca dawh a donghnak a timi cu a thuhnak bik ti kha aw muinak horkuang chung hmanh um ning law Bawipa ka ṭih lai lo zeicahtiah na ka umpi. David siangpahrang pa umpi bantukin nangmah keimah zong umpi ve mi kan si hi u le ka nau hna zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A donghnak ah mithin donghter ka duh. Pathian nih ai timhmi hi Fapa Jesuh matihin um te selaw tikhin um te selaw Bethlehem nak ah um chuak te selaw Nazareth ah zampi te hna selaw ṭhangpuar te selaw khuaruat ah thi te selaw mi vialte an caah khamhnak ka tuah te la tiah palen a neihmi vialte kha Mary le Joseph le te a hman hna le cu a hmangtu pa nih a ti ning tein an zulh an dawi khawh ve caah khan Fapa Jesuh zong a himmi Pa Pathian nih ai tinh ning tein a siam a tlin caah khuarawt tiangah an van thah i a thi in Pathian sinah bia a pa sinah bia chim ruangah mi vialte kan ngaihthiam ṭhan hna hi kan ngaihthiam hna hi ka fa na si aw tiah a ti khawhnak cu Mary Joseph a hman hna nakin fiang tein kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah ku le ka nau hna kan Pathian nih nangmah nu keimah pa zong hi tinhmi kan neih piak ve. Mary Joseph a hman hna bantuk a hman hna i mi vialte khamhnak ca ding a tlinter bantuk hin nangmah keimah zong hi hmanrua ve dingah ngakṭah hna caah pa ah numei hna caah pa ah ding hna caah pa can ah thlarau tlaimi hna caah pa can ah hman ve a kan duh. Tutan Christmas ah hin din ei a biapi tuk, hruk ei zong a biapi tuk ko, te program zong a biapi tuk ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cu kan tlin dih cang hi. A tangmi cu Christmas naute chuahnak amru taktak zeidah a si ti hi pemh tuah hna selaw cu kan pemhmi tu cu kan chim voi hra i nunpi hna selaw hmang tuah hna selaw mah cun Bawipa duhnak a tling ko lai ti kha kan chim khawhmi si ko selaw Immanuel timi cu Pathian kan sinah um tinak a si. Bawipa nih kan ca caah chuahnak kan pek piak ko seh. Christmas. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh.